Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member-an, assalamu alaikum wa rahmatullah. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member-an, assalamu alaikum wa rahmatullah. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, ar bála táibolla dua gorí. Yián to ekkán Facebook or link, uggwá hóbor de asé media. Arakan Express News, fotí din onorare de asé Burmese hóbor de asé torjoma gorí diyé de media ibá. Arakan Express News hoó ibáttu riya. Te ibáttu de asé Zoom conference goijjé de dahá zar. Camp ottu de asé goto giyé de 29 tarík August maze de asé, óde Zoom conference gorí de asé kissú murubbi ókkole NUG Hawaii ókkol loi hotábatta hoilde, Rohingyar babote kissú agreement ókkol goijjé buli endilla hóbor zoriya zana giyé. Yián maze de asé mui óite cúru gorí onno aró bout báiyain de asé yián maze sual goijjé de asé, zará NUG Hawaii hókumot loiyóre Zoom conference goríyore Rohingyar babote kissú agreement goijjé hoór. Noiya hálotor murubbi camp ottú. Ítarar babote kissú sual tulilam, sual kiyólla tulilam de. Ítara NUG Hawaii hókumot loiyóre goto 29 tarík August maze Zoom conference goríyore ki óiye de yián? Tará ki goijjé de? Rohingyalla loi de asé NUG Hawaii hókumot loi agreement óiye yián hoiyé. Agreement yián ki óiye de? Yián ki goijjó de tuáñra? Yián fura koumottú yó zana foittó, fura duniyaittú yó zana foittó. Yián ítara no hoó. Ítarattú aijja koume hoi baade kiyólla aijja yián de asé interview gora forer, Zoom conference gora forer, mediare mani interview diya forer. Ze tarikor maze NUG Hawaii hókumot loiyóre tará boiyóre ekkán Rohingyalla buli hoi de asé tará agreement goijjé hoór, hotábatta hoiyé hoór. Bála ók, bura ók. Koumor muntu yián furai mottor aiyóre ítarattú koumore zanai diya no foittó. E na buli endilla, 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 iye folana, folana aiccí, Rohingya murubbi ibá, ibá aicílam. Añára endilla, endilla hotá hoiyí, edún hoiyé, edún ba hoi no fare. Kiyólla time loiyóre de asé, forozot loiyóre, aiccí loi mini no gore. Hé, hodún maze hoi bejje, hodún maze hoi nai. Bas, furai zaitó. Añára endilla, endilla goijjí, koumottú sual no uiththó. Ki goijjó de yián onorá mottú koume abas no tuilte fúnai zon accíl. Lekin tuáñra no do. No do de tolla onorár de asé, mui yó to cúru gorí bout zone de asé, sual gorí aiccí, yián gora fore de hotá yó. Te aijja de asé sualor juab do de dehá zar. Yián Facebook or link diyó ma. Arakan Express News or, yián maze de asé Zoom conference or maze ítarar de asé interview gore de fúnor. Tóile ehón foila cúrur maze Kimong báiye hotá hoiyé, cúndor hoiyé hotá. Ehón onoráre cúndor hoilé yó koume biccác no zaibo, kiyólla hoó na bái, mind no goijjó, naraz no óiyo. Kiyólla biccác no zaibo de hoó fare na. Onorá ziín NUG Hawaii hókumot loiyóre de asé, goto 29 tarikor maze onorá Zoom conference goríyore ziyán faisala goijjó, ziyán fúinno, ziyán agreement goijjó, mani NUG Hawaii hókumot loiyóre. Conference ibá furai mottor onoráttu tarfor din koumor muntu aiyóre de asé hotá yián zana accíl. Na buli añára endilla, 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 NUG Hawaii hókumot loi de asé endilla, endilla hotábatta hoiyí, agreement óiye, ó no óiye, añáráttu ziyán hoó asé añára hoiyí, hín koumore hoiyóre fúnon accíl. Fouran fúnon accíl, onorá no fúno. Koume sual gorí baade zettót maze onorá amottu online maze aiyóre hotá hín hoór, onorá zodi sóiyi hoilé onorá koumore biccác no zaibo, añí nize biccác no zaiyum, kiyólla hoó fare na? Yá añí ki homi hoó fare na? Onorá hoór dhoilla, gorór dhoilla. ပြောတာ တစ်မျိုး လုပ်တာ တစ်မျိုး။ ကျွန်တော် ကိုယ်တိုင် ပြောမယ်ဗျ။ Kiyólla sual endilla uçódde. ပြောတာ တစ်မျိုး လုပ်တာ တစ်မျိုး ခင်ဗျားတို့။ Endilla hoó fare. Tuáñra zodi hók ita buli conference goijjó de ibá maze de asé murubbi, oinno oinno murubbi ókkol asé, ziíne cúrut tulte ageri foijjonto koumore de asé ham gorí aiyér. Furan furan murubbi ókkol asé. Héttu hoggwá manúic loita. Kiyólla onorá to hono bekkúne hotá no hoó. Hé, hoggwá mani dui sairgwá loite aiyó, duwá sairgwá loite aiyó, to duwá manúice hotá hoito de. Ei mamela inor maze furan murubbi ókkolor zuban koume fúnibolla hán uwá gorí táke añí loiyóre. Mui to cúru gorí, billa biccác goró. Buijjó né? Ar tuáñra eçe de asé, NUG Hawaii hókumot loi ziíne de asé, Zoom conference maze hotá hoiyó. Murubbi ókkol, híine, ítarar hotá koume no fúne. Koume de asé furan murubbi ókkol ziín asé, ítarar uzu nozor koumottú. Mui to cúru gorí. Ebbe 1000 motto hóraf óiye ítara. 1000 motto hóraf óiye koumor furan murubbi ítara. Ítarar zoriya muntu ódode ítarar zoriya koumor masala yián hal óite ódode ítarar laibo. Añí ekkán hotá hoór bái, naraz no óiyo, furan murubbi ínottu hámaha mamela yián muntu diya foribo. Noiya hálotor murubbi, añára ítarar biccác no gorí, ar ítarattú héddur damag ó nai, ítara NUG Hawaii hókumot loi keéngorí kela foribo de yián. Buijjó né? Ín furan murubbi ókkol to hámaha ítarar fúañti join ówa foribo. NUG Hawaii hókumottú zorurot óiye de Rohingyar. Rohingyattu zorurot óiye de no. Ó bái, yián enka no buzó de. Onorá noiya murubbi. Hodún onorá fua siyara manúic. Fonná foillé yó. Onoráttu eddur siyasot buzíbar bútotti no añí dekídde. Onorá foila cúru óiya golot ói giyé goi hoiya. Ziyán goijjó NUG háwaiye hókumot loi, koumoré de asé fouran koumoré fúnai don accíl. Kiyólla onorá noiya hísabe onorá bicí maincé no siné. Bicí maincé furan jinis siné de, furan jinis hóraf óile furan jinis siné de. Ar uáno hoibar koume, furan jinis hóraf óile yó Rohingyar masala yián furan jinis zoriya ói zaibou de. Zeddúr uá fore buijjó. Onoráttu furan manúic fúañti lon no accíl. Ek nomboror golti yián. Dui nomboror maze onorá comprehensive furai mottor koumoré zanai no do. Koume bout dilla yián maze weeping goríbo. Añí nize goijjí. Buijjó né mor báiyain? Te onorá yá hoódin añárattú biccác no lager. Añí yar age hoiban, pure data miyo, loud data miyo endilla lager añátte. Hoór dhoilla, gorór dhoilla endilla lager. Aijjó ar no hoiyum, ar ziín NUG háwai hókumotor, ítara nize hoi fare, onorá añára hoi no faillé ítara. NUG háwai hókumot íba boniyaite, íba duniyar muúntu accept goráite, hámaká Rohingyare laibo. Hámaká Rohingyare laibo. Ebbe cóte cót Rohingyare laibo. Rohingyaye ki hoódin ítara fúnibo de. NUG háwai hókumote hoódin Rohingyaye fúnibo de no. Okto íbar maze. Ó Rohingya ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol. Rohingyar murubbi ókkole hoódin yunut, NUG háwai hókumottú mana foribó de. NUG háwai hókumotte hoódin Rohingyattu mana foredde no. Hotá buijjó né? Onorá boiyóre meeting goilló dua, Zoom conference goilló dua. NUG háwai hókumottú loi Rohingyaye hoódin tará fúnibo de, taráttu fúna foredde. Ítara hoódin añárattú fúna foredde no, manai foredde no. Rohingya noiya gorí hók magedde no to. Hári loi de hók yián magedde. E dhahañt ókkole hári loi de magedde. Ar ziín onorár fúañti asé, háwai hókumotor maze. U Mya Aye, Doctor U Mya Aye íba ki? Íba genocide or bútotti no? Doctor U Mya Aye íba genocide or bútotti no? Aung San Suu Kyi genocide or bútotti no? Genocide or mujrimor bútore ítara nái, list or maze nái, hoi faribá né onorá? Te manúic ín loiyóre de asé onorá endilla conference goitté, SUV goitté, hámaká furan murubbi laibo, ziín furan kelari ókkol Rohingyar. Hóraf ók, ódde ítara laibo bazi ókkol. Onorá monmani goróddin. Tuáñra yá ki hoódde, hoódde ítara no loi de, involve no gorí de, tala hoódde ítara naraz ói dehádde, guccá dehádde. No, no, no. Yián bilkul no. Añí nize biccá no de, tuáñrattú ítarar ek dator buddí dú nái. Bura no mainno. Onorá goróddin honódin sóiyi no óibo. Furan murubbi sára. Aijjó dua okto asé. Ó Rohingyar murubbi ókkol. Ziín kembottú de asé onorá nize baze ham goittó sór. Honó furan murubbir honó de asé, oinno uggúa, mani organization sára Rohingyar. Onorár mon mani ziín ham goittó sór. Hín kamiyab no óiba. Ekkán ettefak de unity óiyore onorá murubbir bútore héen gorí furan adde noiya bekkúne óiya foribó. Noiya gíne añára ham no goijjé, goijjé no. Ham e cómot goró, siyasot e cómot goró. Furan ní laibo. Ziíne hók sáñte ham gorér, goijjé ya gorér ó. Eçé bekkín no. Furan bútore saiyó abbar. Furan hoiyé bekkúnore dóri asé, bekkín no. Háin ziín asé agor furan bura buijjá, ín tarare mohór mari diyé koume. Ítara koume siné. Ínor hotá hoódde no. Hodin eçé bútore ham gorédde, eçé bútore añí nam no loi. Buijjó né? Endilla mani murubbi asé de, hár woktor maze ki gúm no zai, koumolla ham gorédde endilla asé. Koumor gail fúni, koumor de asé burara hoddin fúni yó baade yó, ítara de asé ham gorédde endilla asé koumor. Ítara endilla murubbi onoráttu fúañti raká foribó. Onorá mor mani, mumkin endilla no goijjó bazi ókkol. Buijjó né? Ki Mon bái onoré hoidde, ó Siya Chomin sáb onoré hoidde. Héndilla onorá mon mani ham no goijjó. Onorá ehón sófai deháile koumor biccác no zaibó. Cúruttu asá makam ói giyói onorár. Asá koum aná deisha. Buijjó né? Onorár asá makam ói giyói goi. Anno seisha gorí no faribá. Onorá buijjó? Onorá NUG háwai hókumotte 29 tarikor maze conference goijjé de íba fouran furai mottor koumor muúntu yián zanai don accíl. Añára endilla, endilla, endilla hoiyí de. Yián zanai don accíl. Buijjó né? No do. Koume sual gorí baade onorá zanai dódde. Buijjó né? Koume onorá biccác no zaibó. Etolla hoidde mumkin goille, mumkin endilla zodi Rohingyar babote repatriation ók, Rohingyar hókor babote ók. Buijjó né? Rohingyar hono masala, Rohingyar masala ók. Onorá duniyai loire ar háwai hókumot loi, zodi boiyore de asé endilla meeting gora foille, hás gorí háwai hókumot íba loi ehón beci sign gore Rohingyar masala. Kiyólla Rohingya sára ítara duniyar muúntu ekbar honódin no faribó, ítara zane. Rohingya sára ítara honódin mani hókumot hoiyore Bormar maze ítara Amerika no manibo, United Nation no manibo. Ítara yián zaniyore Rohingyar loire meeting goredde. Héçe bútore killing kecce gorí ítara kissú rakí, kissú di, kissú di, kissú no di, engori goittó sadde. Iín furan zi murubbi asé ítara fakka gorí zane. Runi San Luinge íbar Facebook maze lekí de asé gotá kailla. Ek boiçók maze mamela yián faisala no óibo. Endilla hoggúa boiçók bowa foribó. Hoggúa murubbi loire hoggúa boiçók bowa foribó, NUG háwai hókumottú. Uggúa boiçók maze faisala no óibo hotá. Foila mottor maze faisala no óibo yián. En hoiyore Runi San Luinge sáfe híbar Facebook maze lekí de asé. Onorá ki no só niki? Buijjó né? Héndilla maincóre fúañti raká foribó, bazi ókkol, murubbi ókkol. Te onorá ehón sófai deháile koume biccác no zaibó. Lekin dud ka dud, pani ka pani, mumkin ói zaibó, onorá ki goijjó de yián onorár muúntu no hoilé yó, iín de asé, hámaká yián uçí aibó, onorá ki goittó lagile de iín. Buijjó né? Lekin kamiyab no óiba, honó dine kamiyab no óiba. Ettefak, unityr bútore yían maze Allah razi, fura koum razi, bazi ókkol, buijjó né? Yían mone raikkó. Jazakumullah khair, assalamu alaikum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.